Ini cerita Dapur Net. Yo, what up people, this is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Merdu. Dan kita bertemu di special episode yang bercerita tentang short drama. Dengan siapa, nanti kita cerita sama siapa. Cool, chill dulu sementara kita punya guest datang ni. Sama-sama kita be excited lah orang bilang kan. Kita kekalkan excitement itulah kan. Alright, kita mau cerita lah sebelum kita start. Maybe Zal, sponsor kita untuk kita punya segmen. Oke, macam sebelum ni setiap kali kami podcast di luar daerah kami ada sponsor. Dan sponsor utama kami untuk kali ini adalah orang Kota Merdu tinggal Jepun, Johan. Yang mempromosikan album Arwah Tawid Sungkit berjudul Sumandak Mantan Kota Merdu. Yang kedua belah ialah Kinamas Auto untuk pilihan kendaraan berat dan ringan anda. Okey, kalau mau cari kendaraan berat atau ringan dan juga yang ringan, middleweight, anda boleh pergi ke Kinamas Auto yang terletak di Beaufort. Dan yang ketiga NSST Official, pilihan personal shopper Malaysia. Bilang orang semua ada. Macam-macam ada. Same AI Life Insurance untuk perlindungan dan masa depan anda serta keluarga. MIA. Dan yang terakhir Lux Blossom Beauty Care Product. Iaitu produk tempatan. Support guys. Kalau kamu mau promote kamu punya produk, of course you can always PM kami, DM kami. Kita akan support, especially yang local Sabahan. Kan? Mana lah tu ada lagi apa? Yang mau minta promo, minta review, boleh. minta apa-apa pun. Jangan minta promote beer sini, kami dah dapat buat di sini. Yang kalah. Alright guys, kamu dengar cerita ni, gempar kubur membusut seperti wanita hamil di Sumatera dia bilang. Dia menaik, dia menimbul macam gini. Dia naik. Yang hari itu dia turun kan? Ada cerita yang dan turun. Ini kan ini dia naik. macam naik, dia sangat besar. Let me show you guys. Nanti kita share di grup kita. Look at that. What the heck, man? Where's the camera now? Can I reach the camera? Center. Center. Itu sana tu fokus. Kalau dia bermain, dia membusuk dan menimbul lah orang bilang kan. Kenapa tahu ya tak menimbul? Lebih kurang gitu. I don't know, man. Orang bilang tiba-tiba sahaja tanahnya naik tinggi yang mewujudkan penduduk setempat, dia bilang. Tapi dalam bahasa dia orang lah, bahasa Sumatera, tiba-tiba mungkin ada orang pergi tolong timbun. Ada zombie. Kita positif je lah kan, benar-benar itu. Guru campak murid dibebaskan dengan jaminan polis. Yang hari itu yang kita nampak yang guru apa ni, yang prasekolah tu kan. Dia main sampai je begitu. Dan yang merekam tu rupanya guru tengah praktikal kah? Allah. Alamak. And then yang sebarkan video tu bukan dia. Dia punya fiancé, tunang dia. Okay. Confidential betul patutnya. Confidential lah satu hal. Dan kesian tu dia macam kena buang kah? Yang macam pastilah kalau saya tidak salah yang pra tu lah kan. Bukan yang membuang tu, yang tu, yang intern tu. Intern. Tapi kalau dalam masa yang sama memang guru tu salah jugalah. Itu salah. Tapi mungkin dia buang sayang lah tu. Buang sayang. Kalau saya tengok video tu pun tidaklah sampai terhampas kan. Ampai je pun. Dia tentu mungkin dia telah mau sayang. Sangat. Okay, kita cerita pasal penyu. Zal, apa cerita penyu tadi kau cerita tu Zal? Alah, penyu yang ninja turtle tu. Tidak, rupanya gigi penyu ni kan. Kalau dibuka bukan geli tahu. Ribu kan dalam dia. Ribuan gigi penyu ni kalau macam predator tu bah. Dia bersih predator. Lepas tu dia tulis yang salah, tapi jangan risau, penyu tak makan manusia. Dia tidak makan manusia, tapi dia cuma menggigit. Dia menggigit hingga parah. Tapi dia makan obor-obor saja dia bilang. So guys, jangan kamu sembarang curi telur penyu. Saya mesti sikit jelas sebab dia bilang makan ubur-ubur kan, yang lembut-lembut kan. Sajak dia makan kah? Dia abang Jas, abang. Ada baru-baru ni di UK, dia ada beli tanning punya ni kan, kau yang share kan? Itu. Tanningnya krim ni. Lepas tu sekali dia tengok kan dia berjemur lah, dia pergi suntan lah. Suntan. Sekali dia keluarkan, dia rasa macam dia rekem ni gambar dia. Maksudnya dia jadi hijau lah tu kan? Dia macam ke hijau lumut-lumutan gitu, hijau lumut lah. Memang teruk lah. Dia allergic tu sebenarnya. Allergic habis lah. So dia macam dia buat report lah, stuff like that lah. Sian. Ada info kamu lagi boleh kita cerita-cerita? Well, never mind. Kita mau cerita apa yang berlaku sebelum ini, termasuk semalam lah. Semalam kita ada Tumatik yang kita cerita pasal series komedi dan akhirnya kita
berkomedi semua. Tapi dia cerita serious stuff lah tentang YouTuber dan macam mana Inspiring project dia, stuff lah. inspiring lah. A lot of Asal inspiring usul stuff. nama Apa dia. apa salah satu dia punya nasihat Zal? Cari janda. Bukan yang itu kan? Dia cakap be yourself apa? Be yourself. yourself. Yang mau mencuri bidang YouTube ni bukan untuk duit semata-mata, tapi duit is King. Money is king macam. Boleh bikin kawin dia bilang. Alright, dan kita kemana-mana. Kita mau pergi fokus kita punya subjek hari ini. Subjek kita adalah short drama. Bercerita pasal this guy ya. Bagi saya dia sangat inspiring dari segi di industri perfilman ataupun di local industri sini lah kan. Sebab to get orang bilang membuat ini cerita pendek tapi dengan angle dengan orang bilang sinematografi sikit, ada sound effect dengan itu ini. Memang bukan mudah lah sebenarnya. dan termasuk mencari pelakon-pelakon tu Ya, kan. pelakon lagi, mau perlu duit lagi. Kalau saya tengok dalam video yang dihasilkan, short movie yang dihasilkan tu, saya tengok di pelakon-pelakon pun bukan kaling-kaling Yang memang bagus juga kan? Bagus. Ada yang cantik lagi. Oh, iya. Sudah. Putri Putri labi-labi. Putri labi-labi sangat lawak. Hold on. Hold on. Alright guys, we would like to welcome, ladies and gentlemen, please welcome Aidil HR. Tepuk, applause. Yes, Aidil, have a seat. Silakan. Dia jangan kamu malu sebab bilang orang kalau di Semenanjung dong ada Irfan Alif. Ya betul. Dong ada Syamisa betul sangat. Ya, Syamisa sendiri. Dong ada. Kalau di Sabah kita ada Aidil HR. Aidil, welcome to the studio. Thank you. Kasih tarik sikit ke anu lah. Bismillah kan. Okay. Welcome to the dapur. Dapur Net. Yes, welcome to dapur. Okay. Aidil datang. Saya ingat dari KKK saya rupanya dia datang dari Ranau guys. Oh my god, thank you for the commitment. Yeah, thank you for coming. Kami sangat humbly honored dengan keberadaan dia di sini lah. Okay, santai. Santai. Aura. Iya. Sio. Itu bukan aura tu kan? Itu Raura. Ya. Okay. Thank you very much. So kita akan mula dengan soalan yang pertama. Okay. Interesting sebenarnya bila ada YouTuber yang dia punya konten adalah short drama. Sebab kita boleh cerita dua sisi dalam sekaligus. Sebab satu dari segi YouTubing, yang satu pula dari segi perfilman lah kan gitu kan. Okay bro, perkenalkan diri, asal, umur, brief, background, girlfriend berapa orang, and that. In brief, just tell me kau punya background lah. Tell us lah. First, nama saya Aidil HR. Itu nama saya punya stage name lah. Okay. Nama betul saya adalah Aidil Syakirul bin Azamuddin. Okay, so HR tu? HR tu, ini selalunya banyak orang tanya lah apa maksud HR. HR ni kalau kamu familiar, HR ni adalah salah satu short form untuk Hardstyle Republic. Kamu tahu kan zaman shuffle. Ingat. Yes. Kau shuffle lah dulu. Dulu lah sebelum saya start YouTube. Okay. Kejap lagi kita dulu shuffle lah. Banyak kamera nih boleh. Alright, okay. Saya asal daripada Ranau dan saya membesar pun di Ranau. Saya sebenarnya dilahirkan di Hospital Queen Elizabeth KK. Okay. Dan saya dibesarkan di Ranau. And then apa lagi ya? Mungkin orang bilang kau berada di mana sekarang? Kau Batam sekarang kerja kah gitu kah? Saya sekarang ni dulu saya start study and then sanalah start saya punya career sebagai YouTuber. Tapi saya tidak claim yang YouTube tu adalah saya punya career masa tu. Saya just buat for fun sama kawan-kawan saya. So lepas habis study saya pun still teruskan lah dengan saya punya YouTube ni dan jadikan dia sebagai career. So saya base KK dengan Ranau dan saya still teruskan sampai sekarang. Umur saya sekarang 24 tahun tapi belum official. Okay. Saya punya birthday 25 hari bulan April. Okay guys, kalau ada bagi hadiah 25 April ni. Okay, Abang Jack jangan lupa. Abang Jack jangan lupa. Alright, thank you very much. Sangat brief. Zal, teruskan Zal. Okay. Aidil ni boleh bagi saya terkenal lah kan di kalangan YouTuber Kota Merudu pula. YouTuber Sabah lah. Jadi bagaimana sebenarnya Aidil ni bermula sebagai seorang YouTuber ataupun content creator? Saya start sebenarnya ni kira paling awal lah sebelum saya start jadi YouTuber. So saya sebenarnya suka berimajinasi semasa kecil. Saya suka berimajinasi dan saya suka bercerita meng-create cerita melalui imajinasi saya. Dulu masa saya kecil saya jalan-jalan, saya tengok kiri kanan terus saya bayangkan saya adalah seorang hero starring, terus ada musuh di depan terus saya berlawan kung fu apa begitu. And then saya suka benda tu and then saya mau menceritakan sama orang tapi macam mana saya mau ceritakan sama orang. So dulu saya lukis
komik Mhm. kecil. Oh. Time saya kecil, time saya sekolah rendah, saya ada buku latihan sekolah. Aha. Oh. Dan bayangkan Pak, mama saya beli banyak buku. Dia ingat saya rajin belajar, padahal tidak. Padahal banyak Sebenarnya melukis. Sebenarnya saya melukis. Oke. Jadi kedapatan nggak juga? Kedapatan saya kena marah lah. Kalau tidak jangan bagi tomaci sebenarnya. Oke. Selepas itu saya masuk pergi sekolah menengah dan saya pun discover lah ini internet. Dan saya Oke. nampak internetnya ada satu platform dipanggil YouTube. Mhm. So saya buka YouTube dan benda yang pertama yang saya nampak, konten pertama saya nampak bukan short film atau apa-apa. Saya nampak vlogging. Ya. Tapi sebelum yang YouTube tuh, sorry, ini saya lupa mention. Saya sebenarnya kerap tengok movie. So, Movie. saya suka lah Movie tengok buff benda-benda lah. tuh. Okay, Ya, okay. banyak lah. Saya suka tengok movie. Terus saya start nampak platform YouTube and then saya discover dan kau boleh buat konten menggunakan handphone dan sanalah saya mula tergerak hati untuk cuba benda tu. Ini when is this? Masa kau masih lagi high school? Is it? High school. High school lah. Ya, high school. Okay. Masa buka YouTube itu terus nampak tu lah kan. Ya. Nasib kau buka YouTube terus yang nampak yang Iya, itulah. Okay. Alright. Okay. Kenny, carry on Kenny. Okay, so kita cakap pasal influence lah kan. Apa influence ideal dalam buat ni, cerita-cerita? Influence saya kalau dalam buat cerita, mostly orang akan cakap daripada content creator lain macam YouTuber lain. Saya sebenarnya tidak. Saya mostly daripada director. wow. Wow. Yeah. James Cameron, one of it. James Cameron, Christopher Nolan, Christopher Edgar Nolan. Wright, banyak lagi lah macam-macam sebenarnya. Ada yang favorite kah? Ada yang favorite antara salah satu dia Edgar Wright, lagi siapa satu lagi tu? Tapi kalau Ridley yang paling legend kan Charlie Chaplin sama Buster Chaplin. Keaton. Oh, Itu yang zaman itu dulu-dulu. way back lah. Way Sang- back. Itu luar Yeah. negara. Kalau dalam negara? Kalau dalam negara saya siapa? Samsul Yusuf, Syafiq Yusuf, Muhammad Khalid. Mamat Khalid, yes, Afrin Shauki, Mhm. dengan siapa lagi seorang tu cerita. Oh dia lah cerita Mamat Khalid. Muhammad Khalid kan? Ya. Pontianak Haram Sendal Malang. Oh ayo. Pontianak Harum Sendal Malang. Pontianak Haram. Pandai-pandai aku ubah. Alright. Okay, as we all know, Ideal ni kiranya macam bermula dari bawah lah kan. Yes. Dan kalau lihat perkembangan konten Ideal dari dulu memang banyak meningkat lah dari cerita, camera works, editing, Thank you. seni, perfilman itu. Apa yang mendorong Ideal untuk terus berkarya dan sustain sampai sekarang? Mungkin kau ada background buat film or something, ataupun kau belajar di YouTube saja DIY? Oh tidak, saya sebenarnya ada masuk sekolah perfilman lah di Sabah Animation Creative Content Center Oh, okay. di sana. Dia under apa punya institute dah? Swasta. Swasta. Okay. Dulu dia under UCSF lah, sekarang orang swasta Okay. sendiri sudah. Semacam tu. Alright. So, apa yang mendorong Ideal untuk terus berkarya dan boleh sustain sampai sekarang? Benda tu simple sebab saya suka tengok movie Mas. Setiap kali saya tengok movie yang baru, dia akan menimbulkan satu idea saya yang sangat fresh untuk mencuba benda tu. Sebab saya suka mencuba dan saya suka adaptasi cerita orang tu jadikan sebagai saya punya bahan saya sendiri. Begitu. So dorang buat style dorang, coba saya buat style saya tapi bersisa bahan. Ada yang jenis parodi tu lah. Itulah pedo dia salah satu dia tu. Itu antara salah satu lah. Okay. Alright. Okay. So itu mendorong kau untuk berkarya lah kan? Ya. Okay. Zal, teruskan Zal. Okay, This is gonna be YT brief. YouTube ni. Jadi Ideal jadikan dia sebagai platform untuk mencari rezeki kah atau sekadar berkarya suka-suka? Maksud saya, okay, channel kamu sekarang ni kan untuk cari rezeki kamu lah. You take it serious Ya. ataupun Atau side job? just suka-suka? Ya, suka-suka, atau maybe. Saya ambil benda ni both. Sebab first saya memang buat benda ni untuk suka-suka dan saya tidak pandang duit. Dan saya rugi banyak lah sebab saya tidak pandang duit time tu. Sebab saya buat je suka-suka and then saya tahu pasal monetize ni tapi saya nak fokus sangat pasal monetize sebab saya Mau karya into tu fun. orang nampak, mau Ya, sampai karya. sama orang kan? Yes, untuk hiburkan. Lepas tu memang first memang sebagai hobi tapi apa salahnya jadikan hobi sebagai kerja ya. Ya, Yep. betul. Macam tu. Ramai orang mula-mula dia mulai start dari hobi kan, betul, hobi, betul. hobi. Memang kebanyakan Dan begitu. tiba-tiba dia, wow, Ya. boleh making Ya, money. Dia making dia dalam masa fun tu kan, kita boleh dapat pendapatan kan. Ya. Why not? Ya. Sebab Tapi dia- sometimes saya buat konten tu pun kadang-kadang memang saya tidak akan fikir duit. First saya akan fikir quality benda tu. quality. Sebab bayangkan saya pernah buat video benda ni, satu short film. Tiba-tiba video tu nak dapat masuk duit. Sebab apa? Monetize.
copyright issue untuk music saya guna. So that's why saya nak kisah benda tu. Sebab biasanya kalau orang nampak copyright kan, orang akan cut the video and then replace lagu lain. Begitu. Bagi saya tak, saya biarkan dia begitu. Sebab feel dia dalam video mesti kena sampai. Itu yang important. Dimonetize tu belakang cerita lah, gitu kan. Saya pentingkan kualiti. Betul. Alright, okay. Oh, sangat brief ni saya ni. Okay, Ken, carry on, Ken. So, mau tanya pendapat lah kan. Yes. Apa pendapat ideal tentang industri? Kita tunggu tu kapal limpas dulu. Wih, pasar tu kapal loh. Lain pada kami ada tetamu Kapal terbang. Rindu mau terbang pula tiba-tiba. Okay. Apa pendapat ideal tentang industri perfilman ataupun industri drama ni lah kan di Sabah? Di Sabah. Ada kemajuan kah ataupun sama saja dari dulu? Saya ada catch up juga, saya ada research juga benda ni, which is diorang ada peningkatan daripada segi pembawaan jalan cerita dan cara persembahan visual, means daripada segi editing, cutting dan sinematografi lah. Memang ada peningkatan dan saya ada nak catch up juga dengan satu director ni, siapa? Mark Abbas, tentang apa tu Headhunter, apa bah tu dipanggil tu, saya lupa sudah. Yang sampai luar negara tu, which is sangat improvement, sangat bagus lah sebenarnya. Actually kalau talk about Malaysia, Sabah kita ada banyak yang orang dah tahu. Sebenarnya tapi diorang buat macam short begitu, yang feature film. Lepas tu diorang punya pun festival luar. Dan ramai yang menang juga. Ya, ramai yang menang. Kalau macam contoh lah macam Saw kah gitu kan, James Wan kan, orang dah tahu dia sebenarnya dari Cebu. Begitu kan. One of it lah. Alright. So, dan kalau ditanya lah kan, ideal mau apa-apa di Sabah ni? Apa yang mau ada di Sabah ni untuk mempertingkatkan atau mengasih pesat lagi di industri film di Sabah ni? Mau ada apa-apa kan? Apa aja? Bagi saya punya, kalau cakap pasal tu, kalau saya lah kan, saya mau janda. Saya sebenarnya mau buat salah satu feature film saya sendiri lah yang ditayangkan di Sabah, dan kalau boleh saya mau represent lah sebagai anak Jati Sabah. Itulah memperkenalkan saya punya hasil seni yang mewakili orang Sabah. Hasil Sabahan lah. Ideal represent. Pada kamera aku dah. Okay. Kalau macam dari segi maybe bukan facility, equipment, maybe kau rasa kalau kau ada equipment yang lebih bagus, mungkin kau punya filem akan jadi lebih bagus? Ya, saya sangat setuju benda itu. Sebab rata-rata saya maukan benda ni tapi saya tidak ada. So saya terpaksa buat style homemade. Bayangkan saya pernah buat salah satu short film di durasi dia 30 minit. Saya cuma berequipmentkan satu kamera, satu lens dan satu drone. Begitu saja. But still orang still impress juga nampak benda tu. Dorang tak sangka benda tu yang dorang ingat saya ada banyak jenis lens, dorang ingat saya ada banyak jenis kamera dan proper editing, dan dorang ingat saya ada 2 kamera, padahal tidak, cuma satu je kamera. Dan saya pernah shoot time tu, itu short film saya pernah shoot di sungai dan kamera tu tak boleh on tiba-tiba sebab gara-gara basah kena sungai. Lama. Tapi syukurlah tidak lama kemudian lepas habis itu scene kan, saya cek tu kamera, still okay. Mungkin di tempat sejuk ni, mungkin dia kan kalau SLR, kalau kau pakai SLR lah, mungkin SLR dia pandai jam sikit kalau dia kan tempat sejuk dia tiba-tiba especially lens. Dia basah gila kamera saya. Paling kalau basah. So talking about that lah, kita elaborate sikit yang si Kenny punya soalan ni. Apa equipment yang kau ada sekarang macam, dan apa yang kau perlu? Saya perlu double camera, battery lebih, dan lepas tu itulah benda basic lah. Kamera, stabilizer, lens. Tapi saya jarang, kalau saya sendiri personally lah kan, saya tak suka guna stabilizer. Kalau mau di stabilizer mungkin minta orang pakar lah untuk buat benda tu. Tapi saya sudah biasa kerap guna tangan handheld. Orang pun tak percaya, dia kalau ada stabilizer tidak, saya guna tangan. Serius bah? Ya serius. Saya tunjukkan memang iyalah. Orang percaya lah. Tangan saya ini pun sebenarnya stabilizer je ni. Dia ada skill lah. Ada skill dia, yang pantas lah. Skill itu. Banyak lah. Yang penting kan, kau tidak kisahlah apa jenis equipment yang kau ada, yang penting kau ada skill dah. Dia guna kau punya kamera mahal tapi kau rakam pun macam kau guna telefon. Sebenarnya macam sama macam kalau kau ada macam tukang ambil gambar, kau akan ajar lah dia kan. Sama jangan ambil yang Parkinson ambil gambar kan video. That's a joke. Okay, that's inside joke. Okay, no worries. Sorry ya. Okay. Saya tidak mau dia jadi serius bos. Kita santai ya. Okay. Kau boleh pakai sorry. Santai.
Okay, ada orang buat short drama ni, dia guna phone tapi viral. Ada orang guna kamera yang macam-macam equipment dia tapi still tidak dipandang orang. Aidil bersetujukah yang jalan cerita adalah asas pertama dalam menghasilkan sebuah cerita atau drama dan tag itu yang kedua? Adakah kau bersetuju dan mungkin kau boleh elaborate sikit? Bagi saya setuju. Sangat setuju. Sangat setuju. Sebab kalau kau perlu proper equipment tapi kau cuma cerita sekadar kau macam contoh kan, kau guna phone biasa, lepas tu kau punya video, sebenarnya itu biasa saja bah orang nampak di platform IG lain lah. Kalau kau buat benda tu untuk di platform besar macam YouTube dan Facebook, gitu. So apa tadi? One more time. So Aidil, orang bilang gini, ada orang kamera dia mahal, tapi cerita dia nak best. Tapi ada orang pakai phone saja, tapi cerita dia best. So kau agree kah yang cerita tu lebih penting dan tag tu nombor 2? Setuju lah bah. Saya Saya pun sebenarnya akan tengok benda yang sama juga. Begitu. Kau punya equipment cantik tapi pengisian kau kosong. Apalah dia kan. Kau tulis automatik dia pakai telefon je. Yes. Ratus ribu dia punya views kan. See? That's why. Orang tengok benda yang bikin enjoy, bukan tengok bikin sekadar cantik mata ya. Ya, betul. Itu benda kedua. Kedua. Ya, pengisian kau cantik terus kau punya visual kau cantik, okey. Kalau kau punya pengisian kau cantik, visual kau buruk, still okay. Betul. Still okay sebenarnya. Okay. Maksud dia bersangkut paut ya. Bersangkut paut lah. Aku tengok sistematik. Jadi aku sebut janda tu. Tomatik. Okay, sebelum kita carry on, saya kena save dia dulu. Dan kita mau kita shout out sikit-sikit. Kalau kita ada shout out, mungkin belum ada shout out. Kita punya sponsor Zal, one more time Zal. Oke, sponsor macam aku sebut pertama kali tadi kami ada 5 sponsor untuk kali ini, yaitu Orang Kota Marudu Tinggal Jepun, Johan yang mempromosikan album Arwah Tawid Sungkit berjudul Semandak Mantat Kota Marudu, Kinamas Auto untuk pilihan kendaraan berat dan ringan Anda, NSST Official pilihan personal shopper Malaysia, semua ada macam-macam ada. Ya, SMAI Life Insurance untuk perlindungan dan masa depan Anda bersama keluarga. Dan yang terakhir, Lux Blossom Beauty Care produk, yaitu produk Sabahan local. Thank you very much to all sponsors. Thank you so much. Thank you. Kamu boleh sponsor kami next episode nanti. Kalau kamu mau sponsor Aidil pun sangat dia lalukan kalau dia mau buat movie. Kita support satu kaligus. Kasih sponsor. Yes. Alright, kita carry on kita punya soalan yang seterusnya. Itu soalan yang panjang untuk daripada si Faizal. Saya teruskan lah. Okay. Tadi awal tadi kita sudah mention nama Syami Shazli kan. Dia antara YouTuber yang telah dapat gelaran di ujung FDM kan, dan membolehkan dia mengarahkan suatu movie. Oke, lepas tu kita juga tahu dia mengetengahkan OKU untuk dia punya kebanyakan dia punya short movie dia, talent dia pakai OKU. Dan dia ada salah satu yang berjaya lah. Dia kira mencipta sejarah. Oke, dia melalui film dia Mile sedikit saya sebut Kote. Yang dia punya kutipan hampir berapa tu? 7 kan? 7 million. Tembus kalah lah. Salah kira dia tapau habis lah. Maksudnya dia tapau semua lah. Iya, jadi dia telah menaikkan level YouTuber tu di one more up lah macam gitu. Jadi soalan saya di sini kan, jadi kan sebagai seorang YouTuber ni kan, bolehkah kita bersaing di Persada Film Malaysia sekiranya peralatan yang kita ada tu, equipment yang kita ada tu sama seperti pengarah-pengarah film yang ada sekarang? Kalau kau tiba-tiba Adil ini cukup. For example lah, okay Adil, can you do kami it? mau kau buat satu movie, Box office lah dia bilang. Dan equipment ni semua ada, apa yang kau mau kami bekalkan. CGI kau perlu kita antar di Los Angeles dia bilang. Apakah Adil akan terima cabaran tu? Kalau saya memang 100% saya terima. Inilah saya punya momen yang saya tunggu-tunggu selama ni. Why not? Rezeki kan sudah kena bagi begitu, of course lah kita cuba macam tu. Sebab biasanya kalau kita ada idea benda tu tapi kita tidak tahu macam mana dan kita kekurangan benda tu untuk mau kasih jadi benda tu, itulah juga. Betul. Dan sebelum offer ni sampai lah kan, insyaAllah lah one day dia sampai. Adakah Aidil telah pun sudah prepare satu movie atau suatu jalan cerita yang untuk ke arah itu? Ada sudah sekarang, ada sudah reka-reka ada dalam tulisan nota, ada planning lah maksudnya. Sebenarnya ada. Saya cuma tulis sinopsis dan tajuk saja. Sebenarnya dia ada banyak. Salah satu dia pemburu gangster. Kedua
apa lagi 1, 2, The Nice Guy, dan seterusnya banyak nih. Budak Hostel. Itu antara 3. Tapi itu memang pernah kau kan? Kau punya shots. Tapi kalau kau mau buat film itu antara tajuk dia pun menarik kau kan? Gitu kan? Boleh menjadi drama dia kali sendiri. Sebenarnya ya. Sudah ada sudah plan lah kan? Ya, sudah ada plan. Jadi pada mereka yang kaya tu kan, malah tu mau sponsor kita punya. Ada duit lebih tu bilang, alah banyak duit nih. Mau sponsor kita bagi punya bakat di Sabah ni kan? Why not? Cuba. Okay. Ada lagi sini dalam Faizal punya, dia bilang level YouTuber ni, dia bilang boleh bersaing ke daripada filem kan? Memanglah boleh, sudah sudah kasih tunjuk kan? Itu sudah terbukti lah. Syamil Azli lah. Kenny, carry on. Seterusnya kita ada shout out dari Adam Selaping. Yep. Dia bagi Purple Love 4. 2 aje lah sementara. 2 di tangan je. Adam. Alright, okay. Kita carry on dengan 100 lebih K followers di YouTube. Banyak tu kan? 100K lebih lah kan? Secara tidak langsung Aidil terus menjadi influencer kepada anak-anak muda boleh kata. So adakah message yang diterapkan sama ada direct atau indirect kepada viewers ni dalam kau punya shots ni kan? Shots? Kau punya konten lah. Konten kau semua lah. Kau rasa tercapai kah message yang kau mau bagi dengan belia-belia? Bagi saya tercapai sebab message itu adalah antara yang paling simple. Wow. Simple dan very direct to the point kan? Yes, macam tu. Dan I have to agree juga sama Aidil because dia ni kan, dia buat cerita yang begitu kita mau kan tadi terlupa tutup pintu. Thank you tutup pintu Elvin. Sebab apa yang Aidil kasih sampai ni kan, yang berlaku di sekitar kita. So dia adalah itu yang orang mau, tidak mau yang terkontrol mencerita apa. Ya, bila kau shoot kan, kau nampak sampah, kau potong sampah, kau kasih lap tu cermin supaya tidak cap tangan, tapi sebenarnya mana ada orang. Kalau real life mana ada. Ya, so biar di sana kan. Kadang-kadang itulah orang mau perfect sangat. Terutama beberapa stesen TV lah. Kalau dorang antara dorang cut sudah. Ini nak beli. Kau punya lampu terang, kau macam broadcast safe dia tidak safe sudah kan. Anda beli ini terlebih 4K dia sudah. Macam agak overexposure lah macam stuff like that lah. Okay. Alright. Last but not least, Aidil sangat berpotensi dalam mengetengahkan sesebuah quality drama di Sabah. Apa harapan Aidil dalam usaha Aidil dalam bidang ni, pengarahan ni? Saya berharap itu sih lah, macam saya cakap tadi, saya dapat buktikanlah yang anak Jati Sabah pun boleh create something mampu macam Syamil Azli buat tu. So itulah dia. Why not tunjukkan apa yang saya ada and then itulah dia sebenarnya. Simple saja sebenarnya. Membuktikan lah. Tapi itulah. saya rasa kalau daripada show kau terbukti sudah kan kalau gitu. Dan saya rasa followers kau it's not only Sabahan pun sebenarnya, memang ada yang orang Semenanjung juga kat sana ni dek. Betul ya. Betul ya. Kita tengok. Alright, yang kita sudah prepare sudah habis question, tapi kita open Q&A. Saya start with first soalan untuk Aidil. So banyak kan yang Aidil punya shot, Aidil berlakon sekali. So maksudnya Aidil berlakon dan juga Arab ini semua macam Piramli. Banyak yang buat begitu pun. Banyak pelakon yang besar-besar pun dia orang Arab macam Adam Sandler dia mengarah tapi dia berlakon juga. Banyak sebenarnya yang berlakon dan mengarah sendiri. So dan kau berlakon pun bagus bagi saya. So when do you develop, macam mana kau boleh berlakon dan yang apa ni orang bilang boleh confidence untuk berlakon, at the same time kau kena mengarah lagi, kau kena mengedit lagi apa semua. Saya suka buat benda tu sendiri dan saya sebelum start YouTube saya suka rakam diri saya sendiri. So saya dulu saya suka rakam diri sendiri dan saya suka paling common lah kan macam saya pandai berlakon adalah saya pandai menipu. Itu paling power. Itu sebenarnya. Kau pandai menipu means kau pandai berlakon macam itu. And then bila dalam set tu kan saya start sudah mau shoot, saya biasanya akan
suruh orang stand in dan saya tidak suruh orang cari shot. Saya akan cari shot saya sendiri. Sebab semua benda itu sudah terset dalam kepala saya. Betul. Bila saya explain sama orang tidak akan paham. Okey, tak apa, kau berdiri sana, sini saya pacak sini. Kau berdiri sama kat tinggi kita. Okey, berdiri di sana. Nampak rakam. Cari fokus. Cari fokus sana. Okey, apa kamu buat, tekan je rakam. Bila saya bilang cut, kau cut. Saya bilang. Itu saja. Saya punya skill sebenarnya. Betul juga. Sebab dia mengarah juga. So kau kena mengarah lah juga at the same time. Betul. Alright. Okay. Ada soalan? Open Q&A? Okay. Aidil pernah collab kan dengan mana-mana YouTuber Sabah ni? Untuk create short movie. Pernah? Short movie sedang in development. Antara salah satu dia kawan saya tadi, 2 orang sana tu, si Leon sama si Elvin Bomio. Tapi belum start lagi sebab itulah dia, kami tidak budget mau buat funding lah, cari funding lah. Mau cari benda tu sebenarnya. So belum ada lagi sebenarnya. Cuma dalam perancangan tu ada lah. Ya, so memang memerlukan budget lah juga. Jadi selama berkecimpung dalam short movie ni kan, pernah sudah dapat sponsor ke apakah? Tak pernah. Semua tu duit sendirilah. Duit sendiri, kadang-kadang patak dengan kawan. Itu pun selalunya patak minyak, patak makan. Iyalah. Itu saja. Equipment boleh macam props boleh cari sendiri, boleh DIY rumah ya. Gitu saja, biasa macam tu sajalah. Sama rata-rata saya punya pelakon semua kawan-kawan saya yang dari kecil lagi. Pernah apa itu propose untuk minta sponsor kan dari mana-mana? Pergi pitching lah, buat pitching lah semua. Belum lagi, tapi masih cuba mau memahami prosedur dia adalah. So orang pun saja saya buat benda yang sama. So saya belum ready lagi. So which means maksud saya sebelum ready untuk pitching lah. Cuma itu je lah, saya still dalam memahami dong punya prosedur macam mana. Faham. Macam mana mau dapatkan duit yang ada ampai-ampai ni sebenarnya. Tapi actually agak leceh juga. So kita pernah kan ni benda ni. Leceh, kau kena pergi sana, kau kena bawa pergi meeting, dorang tengok kau punya skrip, lepas tu kau kena balik di Sabah, lepas tu waktu balik terbang balik ke sana, dorang tengok kau punya storyboard. Agak leceh lah sebenarnya. Tapi sebenarnya bila end product tu biasa-biasa aja pun kan. Tapi kalau bila kita ada idea kita sendiri, macam contoh lah, kau ni sekarang independent lah, kira independent lah kan. Independent semua macam limitless bah. Kau boleh buat apa saja kau mau buat. Freedom tu ada. Ya, dan sebab itu yang berlaku. Apabila kita mau pitch untuk TV ni macam ini tak boleh ni, TV ni bahaya, ni sensitif, ni sensitif, inilah. Itulah salah banyak satunya. sebenarnya. Banyak dia punya error semua. Kan? Okay. Ken, you got question? So dalam banyak video yang kau buat kan, mana satu yang macam meninggalkan kesan? Semua pun meninggalkan kesan. Tapi mesti ada yang masuk betul. Dia kan? Mesti ada sentimental value dia lah. Sentimental video, value apa itu? Saya punya video yang saya pernah hasilkan yang betul-betul yang paling saya suka lah kan basically. Antara salah satu dia budak kampung. Budak kampung, apa lagi itu? Sebenarnya banyak bah. Saya pun lupa sudah. So kebanyakan saya buat komedi bah. Lepas keluar komedi itu saya ada terlibat yang serius. Rekah. Dan apa lagi satu tu? Ada tapi pasal budak hostel lah. Tapi itu saya belum rilis lagi. Okay. Tapi actually macam sekarang the genre perfilman punya genre sekarang pun dia sudah expanding. Dia bukan macam komedi tu perlu komedi all the way. Dia macam ada series komedi pun ada sudah sekarang kan. So mungkin kau boleh venture into that juga kan. Kalau macam kau ni macam memang banyak komedi yang kau buat, tapi at the same time kalau kau mau venture pergi something serius, orang macam dah dapat terima sudah. Tapi itulah cara dia, mungkin kau boleh mix dua-dua lah, series komedi lah kan. Sebenarnya boleh. So macam yang apa tu Putri dan Belabi tu macam series komedi juga at the same time. At the same kau dia punya plot twist. saya macam what the heck si Aidil fikir dia main plot. Rupanya tidak wujud. Rupanya semua tidak wujud. Ini video tidak wujud lagi tu. Dia macam Inception bah. Inception bah. Betul-betul Inception. Dia macam dia punya twist kan. Kau dah dapat expect. Kau kurang ajar betul itu movie. Tengah-tengah kau makan Maggi pun tu stop bah. Which is awesome lah. Bagi saya sangat awesome. Sangat awesome. Itu. Sejujurnya saya pun tak tahu apa yang saya tulis. Okay. Ini lagi plot twistnya ni. Sebenarnya kalau kamu tahu podcast ini sama Aidil tidak wujud. Ada orang tiada. Anyway, Aidil, okay. Saya mau tanya lagi ya, sebelum kita start kita short game sama kau ni. Since kau boleh berlakon apa semua kan, kau buat skrip kah?
Ataupun kau bagi guideline lah, ataupun kau brief kah kau punya staff sebelum apa-apa? Brief tu memang confirm. Dan skrip tu okay, time saya start up, saya start buat konten, saya sebenarnya saya langsung tidak buat skrip. Okay. Sebab saya biarkan saya punya kawan-kawan, saya punya talent yang impromptu, improve semua dorang punya dialog, dorang buat sendiri. Sebab saya suka dorang punya natural dan dorang punya itulah originality. Sebab itu originality yang membuatkan benda tu legit dalam konten. Betul. Macam tu sebenarnya. So kalau kau tulis skrip satu pemahaman saya ini saya punya personally, saya punya pendapat sendiri. Kalau kau perlu tulis skrip, kau kena faham dulu karakter tu orang macam mana. Ngam ka dia dialog macam ni. Ngam ka muka dia dialog macam ni. Ngam ka dia punya penampilan, dia punya personality dia cakap macam ni. Mesti mau begitu. Macam tu sebenarnya. Kau kena study dia the character. Yes. Apa kau punya hala tuju dalam tu cerita kan. Itu juga tugas director kan. Kau kena pasti kau punya pelakon sebelum kau ambil dia. Kau bukan ambil sembarang je. Ya, kelebihan dan kekurangan dia. Apa yang dia boleh buat, boleh buat. Macam tu. Okay, so mostly kau memang scriptless lah, tapi di sana baru kau guide lah. Yes. Begitu. Okay. So dia jadi lebih natural lah. Yes. Okay. Selalunya kau guna apps apa untuk apa? Software apa untuk editing? Untuk editing kamu. Kalau apps saya tak pernah. Saya software first saya guna Sony Vegas. Sony Vegas. Okay. Itu legend. Legend punya. OG. Tapi paling legend yang terbaru sekarang? Yang sekarang nih paling baru Adobe Premiere Pro season 2019. Windows. Okay. Tapi paling legend saya pernah guna lah Movie Maker. Wah. Dan itu saya first guna Movie Maker. Bukan saya edit video blog, short film, bukan. Saya edit video shuffle saya. Macam itulah saya belajar pandai edit. Masa itu belum full frame lagi. Semua yang ratio pun 3GP lagi. 3GP lagi. Seram jangan spoil. Okay, Ken, ada lagi soalan Ken? Dalam banyak video yang kau buat lah, itu buat yang semua tanya tadi. Mana satu yang susah? Susah ya. Ada particular one yang susah? Ya mungkin dari si pelakon mau atur atau kau terpaksa kau target 1 hari saja, tiba-tiba jadi 10 hari, karena sebulan maybe begitu. Kalau kamu nampak video yang melibatkan ramai orang, dia lah. Dia. Memang Gangster itulah tu. Gangster sebab dia melibatkan fight scene. Kami target shoot fight scene 1 hari, tapi sampai 2 hari gara-gara ada yang patah kaki. Tidak. Cuaca lah. Ada lah yang cedera lah, tapi cedera ringan lah. Tapi still keep going on. Tapi itulah sebab antara salah satu masalah juga sebab kami shoot sampai 2 hari, sebab satu kamera ya. Sudah cukup betul. Iyalah betul ya. Masa ulang balik lepas tu konti nak boleh lari. Buat tangan kanan, tangan kiri yang naik, mampus. Okay, faham. Tangan kanan kiri. Sebab kau shoot sini tangan kanan yang naik, kau shoot playback sekali tu tangan kiri yang naik. Itu pernah. Macam mana aku mau edit kalau gitu? Balik sebelah kiri. Aduh, tangan kau kasih mirror. Thailand pun pindah kalau gitu. Iya. Okay, alright. Okay. Sebelum kita pergi short question kita mau kita punya sponsor dulu. Thank you to Johan, orang Kota Marudu tinggal Jepun. Kerana sponsor kami punya homestay sini for 2 nights. Thank you very much Johan yang berada di Aomori, Japan sekarang ini. Dia mempromosikan album arwah bapak saya sebenarnya, Tawitsuki ini, yang dirilis pada tahun 1981 bertajuk Sumandak Mantan Kota Marudu, dan boleh pre-order di iTunes, di Amazon Music dan juga di semua digital platform yang akan dirilis pada 19 April pada 3:45 petang. Dan kita ada physical CD juga. Physical CD ni RM15 saja. If you want to support, yes, why not? Boleh PM kami, PM Siring. Kedua, kita punya sponsor adalah Kinamas Auto. Thank you very much untuk penempatan sistematik kemarin sebenarnya. Kinamas Auto, thank you very much sebab buat sponsor boleh dapatkan truck ataupun heavy cars ataupun non-heavy cars juga pun boleh. Loris lah, trucks and everything boleh deal sama Kinamas Auto. Diorang ada Facebook, diorang ada Instagram juga. Seterusnya NSST Official, orang bilang personal shoppers kegemaran Malaysia. Orang bilang boleh cari dia di sana, terutama macam handbag ataupun something yang daripada Coach yang murah-murah. Boleh terus seterusnya SMIA Life Insurance. Thank you very much SMIA Life Insurance. Boleh dapat insurans kamu dengan si Sam. Dan juga seterusnya Lux Blossom Beauty Care produk orang Sabah, produk lokal yang tengah up sekarang ini. Thank you very much. Kita akan ke game kita, tapi saya save dulu. Nanti tiba-tiba dia blackout. Kan? Begitulah tu. Kadang-kadang kau sudah shoot cantik, sudah tangle, tiba-tiba tidak dapat buka. Mana sudah itu? Hold on.
Alright, okay, kita punya game ni ya. Kita akan ke game kita yang dipanggil Madlib Theatre Podcast. So kalau kamu familiar dengan Jimmy Fallon ataupun Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon yang selalu buat ni, dia selalu buat satu Madlib Theatre, dia akan tanya tu guest, lepas tu dia masuk dalam tu skrip. Don't worry, jangan risau. Confusion sangat, God, oh my God. Okay, kita passing dulu. Azal. Si Aidil tak boleh tahu dulu, jangan dulu nampak. Tapi saya akan tanya soalan kepada Aidil, so minta tolong kita punya podcast untuk tulis apa yang boleh ditulis lah. Pen ada sini, pen ada sini. Sorry. Alright. Okay, Madlib Theatre ni, saya tanya kau soalan, kau akan jawab dan kami akan masukkan di skrip-skrip kami. Memandangkan kau pelakon juga at the same time, so harap kau boleh berlakon sekaligus dari sini. Alright. Soalan pertama, give me jumlah nombor. Apa aja? Jumlah nombor 18. Okay, 18. Alright. Warna kuning. Is it too fast, guys? Wait lah. Okay. Last kuning. You can do it yang dulu yang ikut susunan dulu, nanti baru copy yang ada tu kan? Yep. Okay, kuning. Your favorite superhero? Susah. Yang baru keluar kan Justice League. Ya. Loki. Bukan. Of course lah Batman. Oh, Batman. Okay, sorry. Okay. Binatang. Kucing. Pusak. Kucing saya ada coy, itu negeri. Oh my god. Okay. Oh my god. Perbuatan yang mula dari me. Jangan kau pikir yang yang pertama ni dibikir. Aduh. Saya tidak terus merakam lah. Contoh apa lah me. Okay. Memandang. Okay. Memandang kucing, Batman, kuning apa sore. Bagi satu peribahasa. Peribahasa kah? Apa tuh? Peribahasa. Contoh. Bagi saya apa? Yang kau teringat lah di masa belajar BM dulu. Bagaikan apa? Oke, paham. Air yang dicincang takkan putus. Okey, wow. Air dicincang takkan putus. Okey, pernah putus dah. Ya, awak ya. Okay. Tim EPL. Apa satu? Saya lupa sudah benar tu. Selama saya tengok bola. Okey, enggak. Okey, apa? Manchester United kah ataupun Liverpool kah ataupun Chelsea kah? Manchester City kah? Real Madrid? Mana kah? Ya. Kenapa kita tukar ke EPL, kita pergi La Liga lah Real Madrid. Real Madrid. EPL tu kita itu English kan? English Premier League. Saya baru faham. Okey. Real Madrid sebenarnya. Okey, Real Madrid dah. Okey, dia ni La Liga fan lah. Okey. Favorite flavor vape? Baru dia konsep bagi tadi. Tropicana apa tu? Wah, Tropicana juga. Yang Red Bull tu. Okey. Energy drink. Okey, Red Bull. Master vape juga lah idol tidak lah. Okey. Free promotion bulan tu orang tahu. Promo free. Duit sini bagi Aidil buat dia suruh buat movie. Yeah. Okey, jenis satu pukulan taekwondo kah, WWE kah, silat kah? Contohnya terajang pada maut, lebih kurang gitulah. Apa satu jenis pukulan, sidekick kah, whatever lah. Kamehameha. Uppercut. Alright. Okey. Sedap tu. Sedap tu kalau kena. Ya. Sini. Jumlah berat apa saja? Berat kilo. Apa saja? Kilo kah, tan kah, whatever. 58 apa? Tan. Kilo. Okey. Kilogram. Kg ya, alright. Nasihat mama selalu. Jangan balik lewat. Jangan balik lewat. Ya. Okey, ini pula jumlah lagi, tapi ini yang kedua punya. Jangan yang sama yang tadi. 7. CR. Diktator jahat. Adolf Hitler. Apa dia? Adolf Hitler. Okey. Hitler. Adolf Hitler. Achtung. Alright. Pemain bola. CR. Cristiano Ronaldo. Ya. Pengarah filem kegemaran. Quentin Tarantino. Wow. Django. Ya, menunggu film dia paling last ni sekarang. The last one.
10 je kan dia janji. Ya, 10 je. Legend lah. Tarantino, okey. Bunyi kentut Aidil. Oh, okey. Perut. Alright, perut, Dengan hedge. Dengan sedikit jangan begini. Saya kira mau tanya, Aidil ada makan kacang kan? Tapi janganlah. Okey, last one, Dil. Haiwan yang Aidil rasa pelik lah, walaupun dia biasa. Arnab, okey. Janganlah tanya kenapa. Arnab. Okey. Cute-nya tuh. Okey, dia rasa pelik Arnab. Okey, now bagi kami masa dulu sediakan kau punya skrip. Ken, berikan Ken sikit ada ruang sini Ken untuk double this one. Oh, sure. Okay, alright. Never mind. Kamu tulis dulu. Ada yang double up kasih sama. Alright. Meanwhile tu saya mau tanya Aidil beberapa soalan. Yeah. Dil, kau pernah ke imagine yang kau akan berada di sekarang ini, yang ada YouTuber sampai subscribers yang begini banyak? Tidak. Saya tidak pernah bayangkan benda ni jadi. Saya just buat benda apa yang saya mau. Tiba-tiba benda tu datang. Okay, kau take it macam, are you take it like you famous now? No, I'm not. Ya, sama kau pergi podcast kami. Okey lah tu kan. Yeah. Kalau orang famous mana dia pergi podcast kami? Apa ini podcast ni kau semua duduk ni? Saya santai saja sebenarnya. Itulah. Orang cakap, "Dil famous kau kan." Lepas tu saya dah itu aja. Saya rasa saya. Okey lah. That's good lah. Very humble masih lah. Okey. Masih makan belacan. Kau makan belacan enggak? Makan. Mama saya kasih first try saya tahun 2019. And then saya bilang apa ini? Sekali dia saya kasih try. Oh, sedapnya. Mind blowing. Terus next week saya tanya kenapa tidak belacan. Saya bilang mind blowing kan. Okey. Sangat, So saya berharap kalau apa kan kau dapat pergi lebih jauh lah. Contohnya macam collab sama production house kau gitu kan. InsyaAllah. That's actually good. Meanwhile orang tulis ni kita cerita dulu. Santai dulu. Bila kau balik Keranau ni? Besok. Oh, you come just for this one lah? Yes. Aduh hai. Besok saya pergi record lagu. Sebenarnya saya rapper sebenarnya. Okay. I'm a lyricist and then ada something no share one. Macam actually ada juga beberapa video yang kau post yang kau rap dan sangat bagus juga sebenarnya. Wow, sangat bagus sebenarnya. Okay, di mana kau belajar rap? Macam mana belakang rumah? Tidak, saya belajar sendiri dan mostly saya dengar lagu Eminem dan Benzulu. Oh, okay. Antara inspire saya untuk tulis lirik. Eminem dia punya speed boleh tahan. Tak pandai sangkut tu. Dia punya flow satu, kedua saya tengok dia punya lirik, dia punya cara penyusunan lainnya saya pun main blown walaupun saya Melayu. Mestilah, dah kira bangsa tu. Music is like general music bahkan general language orang bilang. General language. Okay. Okay, meanwhile tu saya pun sebenarnya kan tulis ni. Kamu tulis. Never mind. Saya boleh tunjuk nanti di sini. Never mind. So, si Aidil punya saya minta tolong Kenny to fill it up. Boleh ke Ken? Rusak saya punya tulisan ni tapi tanya saya ya. Okay, never mind. Actually kita tulis di soalan ni kan? Okay. So kau dengar music lah. You listen to music. Okay. Music. Kau apakah ada di phone kau? Kau ada Spotify? Probably untuk kau dengar atau Joox? Saya sudah Spotify sekarang. Alright, okay, never mind. Maybe Joox ke YouTube lah. Dia ada di YouTube lah kan. Saya playlist lah. Okay. Di sana. Boleh play in the background kah? Background? Maksud saya kalau kau lock dia masih main. Tidak. Susah. Tak, sebab maksudnya ada orang beli kan tu yang YouTube Premium tu. Macam YouTube Music tu you can actually play background dia. Itu boleh sebenarnya, tapi saya tidak mau. Ada saat mana tu mungkin ada masa tertentu saya akan guna itulah. For now enggak. For now. Yalah, I mean easy to reach lah YouTube. Time kau buat kerja, time apa kau edit ke apa. Boleh pasti play kan? Ya. Okay. Mau saya pasang musik kan? Apa kata kau rap? Segan, saya tiba freestyle. Saya masih belajar lagi tu sekarang. Okay. Freestyle sangat susah. Sangat. Macam Harry Mack tu, kau ampai saja terus dia boleh tahu. Aduh, Mac Little, aduh. Mac Little, gila tu. Gila, sangat gila. Ini saya akan share dulu ya. Okay. Santai. Still. Saya still lah yang komen walaupun dia begitu. And then terus kami jumpa dia, saya jumpa dia. Tapi di Ranau juga, masa di Ranau tidak pernah kamu jumpa? Saya tidak pernah jumpa, dia Kampung Marakau saya. Dia Marakau. Saya tinggal di area Pekan. Alright. Ken, this is the si Aidil punya. Probably kalau aku making passport taling di sini bagus-bagus lah. So dia boleh refer di sini kan?
Saya boleh bagi dia ini. Dia boleh baca? Coba. Saya tulis balik lah. Aku tulis balik lah. Lebih fast. Ya, lebih fast. Dan okay. Kita tengok macam mana saya berlakon guna skrip. Skrip yang baru dibagi. Wow, selalu dia bully sejak ni kali kita tengok macam mana. Kita nak series ni barang bukan wawancara TV. Ini bukan live yang RTM. Okay, right. Persoalan dia sekarang tulisan sendiri pun saya tidak baca. Astagfirullahaladzim. Okay. Harap-harap dapat baca lah. Nama dia juga tapi tulisan doktor. Cita-cita mungkin berbeza ya. Iya. Salah bidang. Okay. Kau punya kamera sekarang apa? Bikin kau shoot semua lah. Canon 650D. 650D. Okay. Yes. Lens ada beberapa lah sekarang. Dua. Ada Saya lah. tahu apa nama satu. Saya tahu apa nama saya punya lens. Okay. Saya cakap benar tu standard dan satu lagi yang boleh zoom. Satu standard kit lah. Okay. Macam kau ada wide kah? Kau ada wide lens kah? Saya perlu yang itu juga. Tapi beda. 250 mm. Saya baru jual sebenarnya. Kalau saya bagi siapa? Astaga. Ya, saya baru jual. Sebab bagus lagi kau gunakan dapat shot yang wide. Cantik bro. Dapat. Itu mau ya. This is your script, Adil. Ya. Ui, kau kasih limpas ke sana. Sorry. So kita akan berteater. Memang kosong ni. Jawapan dia ada di situ. So jumlah nomor 1 maksud dia itu jawapan adalah jawapan yang nomor 1 lah. Atau ini lebih senang. Bagus kau tulis lah. Saya tulis Kalau kau dapat baca, si Kenny yang satu lah. Saya ambil yang Nina lah, supaya senang. So saya ingat sudah. Ya. Boleh baca lah. Boleh. Saya baca dia kasih nampak. Okay, everyone. Situasi dia adalah 4 sekawan yang syuting movie di Kundasang. Sesat di hutan, masing-masing tunjuk pandai dan kena kacau hantu. Wow. So Faizal, Aidil juga, Kenny dan Kado. Okay. So 4 orang ni sekawannya dia punya tajuk Medley Theatre Podcast. So apa yang jawapan-jawapan si Aidil tadi kita masukkan dalam skrip secara bersahaja. Rupanya. Rupanya itu dia punya sebalik dia. Alright, kita akan mula 3 2 pengarah lah. 3 2 1 action bilang. Coba. Camera rolling. Scene 1 shot 1 take 1. Bah, sudah siap pack. Ilang berkah. Action. Bah, sudah pack semua tu barang. Paling penting tu kamera sama tu lens yang 18mm tu. Sudah tuh Zal. Lens yang 18mm tu sudah saya kasih masuk dalam kotak yang warna kuning supaya si Adil ndak lagi pandai silap. Kau ingat secara berwarna kan? Kamu semua kena ingat saya adalah pengarah nih cerita. So, dengar cakap saya, tajuk filem kita ni ialah Batman menentang kucing sambil memandang pelanduk di atas Gunung Kinabalu. Wih, nah biar betul Dil. Biar betul Batman menentang kucing memandang sambil memandang pelanduk di atas gunung. Betul bah, kamu ingat saya calang-calang gak? Mama saya selalu pesan, air di cincang takkan putus. Itu pesanan dia sama saya. Itulah buat saya semangat selama belajar di Real Madrid. Bah, jom lah gerak. Nanti gelap, susah kita nih. Jom. Dil, tuh smoke machine saya tes kenapa bau Tropicana Red Bull lah. Si Kado kali ini pandai-pandai kacau. Nak menuduh kau saya pula. Si Kenny ni saya uppercut kau sana baru kau tahu. Kenapa bau dia macam bau Tropicana Red Bull pula? Kau buat apa tuh Kado sampai jadi begitu? Aku tes hisap semalam. Aku ingat sudah juga aku mau balik pergi asal. Bising-bising kamu mau sampai sudah kita Kundasang nih. Kalau ikut Wes nih di koordinat 58 kg nih. Deal, ngam gini. Ngam lah batu koordinat 58 kg itu. Aksi ini, angkat kamu orang-orang semua. Sebagai direktur yang berkaliber, aku mau kamu semua jangan balik lewat. Ingat tuh, oke?
Baik tuan pengarah. Kami akan jangan balik lewat. Setelah berjalan kaki sejauh 58 kg, mereka bertiga pun sampai ke lokasi. Ya, kita shoot sini. Kasih keluar tuh kamera ni. Kasih pasang tuh lens 18mm tuh. Kita mulai shoot Batman menentang kucing sambil memandang pelandu di atas Gunung Kinabalu sekarang. Kado Faizal, set tuh lampu sana, smoke machine. Alright. Kamera sudah set bos. Masa kau study ini Real Madrid dulu kamera ni kau ada belajar Kadil? Mesti. Mestilah Aidil ada belajar. Semua kamera bah. Jangan tanya soal yang bongol bakin. Kau ni sama juga kau macam Adolf Hitler. Janganlah kamu gaduh sana. Tuan Drake itu sana tengah baring-baring. Sudah tu cari angle. Kau rasa hebat macam Cristiano Ronaldo kasih Aidil tu mengarah guys. Woi, saya dengar tuh. Kalau setakat tuh macam tiadalah kalau dia bukan tandingan. Saya nih staraf Quentin Tarantino. Jangan kamu bising. Sudah set semua guys? Sudah. Wih, bunyi apa itu? Bunyi apa? Aku dengar bunyi. Iya, aku pun dengar bunyi perut. What the heck? Apa tuh? Saya pun dengar. Saya ini penakut, tidak kira lah kau belajar di Real Madrid deal, saya mau balik. Wah. Penakut lu bah juga. Tuh bunyi Arnab itu. Chill. Saya pun mau balik lah. Mana si Aidil ni begini kan pengarah yang mama dia selalu nasihat jangan balik lewat. Bukan. Air dicincang takkan putus. Duluan pula dia lari. Balik jom sebelum Adolf Hitler atau Arnab mau taekwondo. Taekwondo apa kan? Batman menentang kucing sambil memandang pelanduk di atas Gunung Kinabalu. Kita cancel. Batman. Memandang pelanduk. Spotting. Saya rasa begini juga skrip saya kali saya baca. Itulah kalau ada skrip kita jadi macam stuck sedikit kan. Tapi anyway it's a fun game sebenarnya. Sebenarnya kalau boleh dia akan ada prompter pada depan dia sesuatu keluar. Jadi kita nak terus baca macam gitu. So dia akan lebih funny. Kamu boleh cubalah di rumah kan guys. Coba. Tapi thank you very much sebab spotting lah saya mau main sama kita kan. Sangat spotting. Alright, sebelum kita berakhir ini, kita sangat brief juga ada merch lah daripada orang ada beberapa merch lah untuk Aidil, hopefully dia boleh lekat di mana-mana. Ini adalah orang bilang stiker ini cerita ada podcast lagu dari langit. Lepas tu kita juga ada dia punya cast stiker. Kita ada stiker untuk Johan orang Kota Marudu tinggal Jepun dan juga kita ada ini apa dia orang bilang fridge magnet ala Kota Marudu. Okey. Awesome. Sebab dia orang bilang orang cewek-cewek Kota Marudu banyak minat si Aidil. Sudah pernah pergi Kota Marudu Aidil? Sudah, itu pun singgah aja sebelum pergi Kudat. Ada anti saya tinggal di sana kan. So kalau begitu next time kalau kau singgah pastikan call lah kan. Jaga-jaga banyak peminat di sana. Alright, thank you very much. Saya akan bagi link kepada si Aidil. Meanwhile kita thank you Aidil lah for coming. Thank you. Kita sampai sudah kita punya sebelum tu ada satu soal yang panas lah. Aidil sudah girlfriend? Ada. Nah, saya percaya girlfriend saya sekarang tengah-tengok. Saya pun jadi tahu. peminat Aidil di Kota Marudu tu jangan kecewa, coba lagi. Masih boleh mencoba. Well, yang penting cita-cita Aidil tu kita capai dulu lah. Insyaallah. Betul. Okey, kita sudah sampai kita kira end of kita punya session bersama Aidil ni. Sangat brief sebab dia pun jawab pun sangat brief juga sebagai seorang pengarah. Tak bolehlah panjang-panjang. Straight to the point. Dia semua jawapan. Untuk itu sebelum kita bagi stage untuk semua cakap kepada Aidil, kita ulang balik lagi sebab dorong di sponsor sama kita kan. So Zal, kita punya sponsor ini Zal. Sponsor kami yang pertama itu orang Kota Marudu tinggal Jepun yang mempromosikan album Arwah Tawid Sukit berjudul Semandak Mantat Kota Marudu. Dan yang kedua Kinamas Auto untuk pilihan kendaraan berat dan ringan anda. NSS Steve Official pilihan personal shopper Malaysia. Semua ada. Sam AI Life Insurance untuk perlindungan dan masa depan anda serta keluarga. Dan yang terakhir Lux Blossom Beauty Care, produk tempatan yang terhangat di pasaran. Yep. Support. Alright, jangan di support. Alright. Kita bagi stage podcast untuk
cakap sesuatu kepada Aidil dan juga kepada penonton. Kita mulai daripada Faizal. Okay, yang pertama thanks Aidil sebab support kami punya podcast ni sanggup datang dari jauh dari Ranau. Sangat jauh. Kami fikir tu sebenarnya saya fikir Aidil stay sini. Ya, saya pun rupanya dari Ranau Dari Ranau dan thanks kongsi pengalaman dan cerita macam mana dia mengarah short film dia tu kan. Dan satu sebenarnya saya terkejut. Rupanya masih muda. Saya fikir tadi at least 31. Still young. Masih muda lagi dan saya fikir tadi single. Rupanya mingle lah. Ya itu sajalah. Apapun thanks bro. Thanks. No problem. Dan semoga berjaya dan tercapai apa yang di plan tu. Yes. Dan lagi satu, kalau mau ekstra pelakon panggil banget di terutama yang macam bodyguard sikit punya badan lah kan. Sudah. Up skit bang. Ada karakter bapak-bapak. Yang macam lebay-lebay. Buatlah short film di Kota Marudu. Iya, don't worry. Tempat tinggal apa semua kita atur. Atur. Alright, Kenny. Jadi dari saya, thank you very much for coming. Kau punya movie memang inspiring lah. Lawak. Sangat lawak dan sangat ada message dia. Dan saya sangat berharap ada kita punya pengarah dari Sabah ini pun sangat up sudah. Dan one of it yang saya kenal Katak Chua. Dia pengarah presiden kan film Sabah. I hope one day kau boleh pas dia lah, lagi hebat lah, dan kita kasih up kita punya film industri di Sabah ni. Betul. We are waiting for you. Alright. Yes. Okay. Alright. Daripada saya pula, thank you very much Aidil HR for coming to the podcast. Sebab podcast ni sangat baru sebenarnya di Sabah dan di Malaysia pun actually sangat baru juga. Walaupun dia sudah lama bertapak di Europe ataupun di negara-negara barat lah di Amerika. So podcast ni sebenarnya kami punya fokus adalah di platform podcast macam di Spotify di mana-mana lah. Tapi at the same time kami try lah buat live supaya kita boleh panggil dan bagi inspirasi kepada anak-anak muda, kepada mungkin mau start YouTube ke atau apa-apa saja lah, membuat short film ke apa. Dengan adanya Aidil bagi tahu yang dia pakai satu kamera saja, pakai satu lens, tapi dia boleh buat sampai dia boleh kasih sampai message yang sangat bagus. Itu bagi saya sangat-sangat orang bilang murni lah kan, sifatnya satu kamera. Tapi kalau kita tengok dia punya short film punya banyak angle dia. Hanya dia dan kru dia saja yang tahu Hollywood apa yang dia lalui masa dia shoot. Ya betul. Okay, itu pertama. Kedua, thank you very much sebab dari jauh saya betul-betul ingat di kota di sini. Di KK kan. Kalau kita tahu masa kita di Kundasang tadi kita kasih set dia sama dia kan. Betul loh. Masa kita buat tapi thank you very much lah for doing this Aidil. Untuk makluman Aidil juga, apabila kamu macam kamu seleb, orang boleh, kita boleh kategori sebagai seleb lah, selebriti lah di Sabahan ni kan, sebab banyak orang kenal, banyak video kena share apa semua. Tapi diorang ni orang tahu begitu saja, tapi jarang diorang ni macam RTM mau panggil ke ataupun kenapa macam RTM saja ataupun Astro kah sebut lagi. Yang international level punya orang bilang yang berada di TV ni lah mau panggil untuk interview bah. Dan why? Dengan adanya diorang ni yang ada banyak followers, ada penonton di siapa-siapa sih yang ada Astro kah ataupun apakah, diorang boleh nampak bah dan mungkin diorang mau contribute ke dan dapat tahu Aidil dan dia punya effort. Betul. Tapi malangnya tidak. So luckily kita panggil dia. Hopefully Aidil boleh share ni di Facebook Aidil nanti ya, yang kita punya link ni supaya orang boleh reach out lagi. Dan mungkin saya rasa memang ada yang mau saya ada duit sikit lah, saya minat ni buat movie lah, saya mau buat sama saya Aidil nak duit 10,000 kah gitu, contohkan 20,000 kan. So itu kita punya impian untuk Aidil lah. Hopefully macam si Kenny cakap tadi boleh reach, saya rasa akan boleh, dan kita patut minta saya di dada lah sekarang sebelum dia jadi famous. I mean it's an honor lah. sangat honor lah for you to come. Saya rasa saya sangat bersetuju yang dia akan jadi somebody in the future. Insyaallah. Going places. Dan thank you to all sponsors dan all viewers yang ada pada malam ini. Okay? Alright, saya harap kamu share juga. Kita bagi stage Aidil untuk cakap apa-apa pasal di podcast kah, pasal apa-apa lah, fan kah. Alright. Okay. First saya mau ucapkan kepada kalian sebab sudi juga jemput saya dan of course
Bagi saya ni first time saya join podcast dan saya nak sangka begini enjoy pula. Mau bikin sama kamu. Sangat enjoy. Ya. Dan saya harap kamu pun akan dapat teruskanlah benda ni dan insyaAllah akan reach pada satu benda di masa akan datang. Thank you. Saya mengucapkan terima kasih juga kepada saya punya followers yang sudi follow saya daripada first zaman budak hostel sampailah zaman movie. Dan saya akan teruskan buat benda ni dan tidak akan menghampakan kamu semua dan saya akan harumkan nama Sabah. Yes. InsyaAllah. Amin. Amin. Thank you very much. Kita sangat bermimpi. Sebenarnya semua tidak wujud. Belum move on. Khayalan. Saya rasa masih lagi tidak wujud. Sebab ada Aidil datang bersama-sama kita. Saya sangat honored lah betul-betul. Dan kita bakal dipanggil untuk next short movie dia. Mana tahu kan insyaAllah. Panggil saya. Ini boleh di karakter bapak-bapak ni. Saya jadi anak. Ini Pak Gangster. Gangster. Okay. So itu saja rasanya. Thank you very much Adila. Thank you very much. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Merdu. Ciao, ciao, Bella, bye guys. Bye. Ini cerita Dapur Net.